Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda yang kotor dan berlumpur. Wow, rainbow color. Widih, pink color, orange color, blue color, purple color, green color, and the last one, widih, yellow color. Wow, ayo kita kumpulkan semua mainan ini, lalu kita cuci bersih. Kita sudah menyiapkan keranjang di sebelah sini. Mari kita kumpulkan, dimulai dari yang paling besar satu ini. Widih, besar sekali, ini sangat berat. Kali ini mainan hewan. Wih, yellow color and blue color. Wow, kali ini apa ya? Bis sepertinya. Widih, yellow and green. Wow, mainan-mainan keren ini pastinya. Widih, ini sepertinya traktor. Wow, kali ini blue color. And the last one, orange color. Widih, sudah terkumpul semua. Ayo kita cari air bersih. Let's go. Widih. Lihat teman-teman, kita sudah menemukan air bersih untuk membersihkan semua mainan yang sudah kita kumpulkan tadi. Kita mulai dari yang pink color. Wow, pekat sekali, bim salabim, keluarlah. Wow, ini truk pengangkut sampah. Widih, keren banget. Green color, wih, so cool. Kita lanjut yellow color. Widih, cerah sekali. Widih, lihat teman-teman, mobil polisi. Wadidaw, keren banget. Widih, black color. Kita lanjut green color. Mari kita cuci bersih. Sepertinya sudah bersih ini. Wow, lihat bus telolet double decker. Wadidaw, keren banget. So cool, amazing. Kita lanjut blue color. Wow, mainan hewan kita cuci bersih. Bim, salabim, keluarlah. Wow, seekor zebra. Widih, keren banget. Bentuknya seperti kuda. Wehehe, kita lanjut orange color. Kali ini truk apa ya? Wih, lumpurnya banyak sekali. Wow, lihat teman-teman, ini truk derek. Wadidaw, keren sekali. Ada pengaitnya di bagian belakang. Widih. Kita lanjut purple color. Kita cuci bersih. Kira-kira mobil apa ya? Wow, look at this. Wow, ambulans. Widih, keren banget sih ini. Mobil rumah sakit. Wow, blue color. Wow, tank baja. Wadidaw, keren banget, green color. Wow, kali ini kira-kira truk apa ya? Kita cuci bersih. Widih, bulldozer. Wow, amazing. Widih. Kita cuci bersih yang paling besar. Let's go, kita bersihkan. Wow, sudah bersih. Widih, truk molen jumbo. Wow, keren sekali teman-teman. Kita letakkan di sebelah sini ya. Wih, mantap. Kita lanjut orange color. Wow, ini traktor.
Widih, keren banget, yellow color. Wih, tinggal satu mainan, kita cuci bersih. Wow, seekor sapi. Widih, keren banget. Warnanya hitam dan putih, teman-teman. Wow. Lihat, sudah kita bersihkan semua mainan-mainan yang kotor dan berlumpur. Jangan lupa klik tombol like dan juga subscribe. Bye-bye.